Brisbane. I saw you guys very, very nasty. Very, very nasty. And we came out of the land of wonder, the land now under. Can we talk about it? Michael, we can go there and help that man with his power. Change the people who are in this room. Right. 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 Right.